Baptist Secretary Kehai, lapen pini dak nangchetongdun Howraghat Block President pen chenglok, kadokave a-members, lapen Youth Congress President pen chenglok, kadokave a-members, lapen ke Mahila Mandal Congress. ঠিকে আছে। আমি কৃপাটো এনে আছে, সব কৃপাটো পাৰ হৈ গ'ল। অ'কে। কিন্তু মহিলা কেইজনী আছে? ইউথ মহিলা, ইউথ মহিলা। Nomati Youth Mahila. Bang lagi to, ari chinung da. Lapen pini ladak nangchetongdun APCC General Secretary, Rikhang Karbi Anglong Autonomous Council ex-CEM Sir Ashok Teron Kehai, lapen nelitum Diphu pen vangapet, mane nelitum observer akehai Johnson Ronghang, lapen District Committee along on lapen akorte alangli Rakesh Lekthe, lapen pini ladak Howraghat Block President Prasanta Bora Dangoriya, lapen nelitum dak dais along kedo Assembly Youth Ranjan Tisso akehai, lapen মাজত আছে ৰাকেশ লেকথে, district member. পিছত আমাৰ অতিকৈ মৰমৰ, আমি শেষত পাতি গৈছোঁ, আমাৰ ছাৰ আছে চাগে, তেখেতক আপুনি ক'বলৈ আদৰিবলৈ অনুৰোধ জনাইছোঁ। ইয়াৰ পিছত আমাৰ মাজত আছে ব্লক কংগ্ৰেছ সমিতিৰ সভাপতি, মই ক'বলৈ আদৰিবলৈ অনুৰোধ জনাইছোঁ। আমাৰ মাজত আছে মণ্ডল মহিলা কংগ্ৰেছৰ সভানেত্ৰী ভূপেন। Mane han chojolo, itum bikhek observer meeting along thanlo, mo bini palu, duko mane 10 bosor itum aphan pini chepaduk pen party abang japthip, pini nangtum laso keklem thek, mane chepaduk project, mane itum hok karo pada, hok karo pada pilo, lasi, বিশেষকৈ মই আজি এইটো বিশেষকৈ মই নকওঁ যে মইতো অলপ জানিব বিচাৰোঁ। মনত আমাৰ মণ্ডল প্ৰেচিডেণ্ট সেইদিনা মই 10টা PS মই লগ কৰি গ'লোঁ ইয়াৰ পৰা। গতিকে মই সেইদিনা মই আমাৰ প্ৰেচিডেণ্ট ডাঙৰীয়াক এটা কথা কৈ গ'লোঁ, 20 তাৰিখ মাজত আমি একেলগে অলপ বহিম। গতিকে সেইদিনা মানে অলপ অসুবিধা আছিলে, ইয়াত কোনোবা আমাৰ মেম্বাৰ বা হাজবেণ্ড ল'ৰা মানে Nelitum abangke pini ke district committee pen observer nangketoi labangso Lamcharia amei, lasi laso amei along nelitum amuluk kachetong do, nelitum Mondol Congress Mahila sitame angton pen committee choklap, lapen PMCC ta chok-iklap, lasi pini Mahila kachetong sitame ahongkha dun-o. Lapen nelitum ke lalo Nomati angkang along ke kevangjilang arni sitame nelitum ke Congress sorkar alongsi dodunji lapen kevangjilang sitame nelitum keklem kedam sitame chepaduk ponji, chepaduk ponbom, lapen ke rat sitame nelitum along nangchetongdun-o, lapen nelitum pudamji, nelitum Mondol Congress Mahila, Mondol Congress, Mondol Congress, Youth Congress, kadokave sitame ladak aklai thetan, apeng thetan, amatsi nelitum aphan ke nang-inglok un-e. Nelitum apeng thetan ajok pini sitame klem me dam me, dam pun, arnam ahirjume pen nelitum klem pun dam pun. Lapen ke kevangjilang arni sitame nelitum arni keme nangle lote labangso Nomati angkang aphan angsong mane mephun me-et pen ansose ilitum along development kepavanji aphan lahai si nelitum bor-i ponji lapen so-arlo aphansi abangke nelitum chesong ponji. So-arlo apharmansi nelitum chesong ponji. Lalo nelitum so-arlo atum ke non pusitame dothip lang. Lapen ke rong rup pusitame kedam kejut sitame dam pun vang pun a-committee choklap lapen neli along nangkecherapdun nelitum Mondol Mahila Congress Secretary pen chenglok nelitum bang 32 an nelitum office bearer committee do, labangso committee inut ta lason la mane dopet si do, inut ta bang along kedam lason ave, ningkan 15 lo nelitum, la sitame dothip, non sorkar ave 9 bosor lo, la sitame nelitum dothip, lapen ke nelitum district Mahila sitame me-o, lapen nelitum Ashok sir sitame alangli nelitum aphan nangkejapon mesen ajoine pini nelitum alangli along dodun thiplo. Nelitum Mahila do-an sitame alang pidun chipo kevangji along seta pidun chiji. Athema alangli keklem kedam mesen Karbi Anglong along sitame angbong pen alangli sakori kipi tame nanglitum kadokave ta chinilo, Ashok Teron ex CEM sir ke sakori kipi ke-ongneilo. Tumi het nelitum labangso meeting aphan nelitum rong kedam ahut elong adim along alangli ilitum asar asopo aphan sakori pipisi alangli hem rit kechebonai kelang me nelitum ta ning arongpiklo. Nelitum along Mohila Mondol Congress along klembang alangli Anjali Swargiary alangli ke mena chipulo ba kosonsi lapu-an sar keklem kedam keme ajoine pini labangso aporial atum hem rit kachikim pen chenglo dothak ni lapu-an ke ilitum asar si kemathathe. Lasi kevangji arni sitame alangliphan jakong pidunlonang, Nomati arat do-an aphan choningri le thonlo, nanglitum ilitum kachinghon nei ex CEM Ashok Teron sir aphan pahai le thonlonang, kevangji along sitame nanglitum ajakong nangji, nanglitum kacherap kachito nangji, nanglitum pensi nelitum sitame angsong an sitame klemdam damdun longji. Neli arpu abangke Nomati la Mondol Mohila amephi lo president. Lapente neli men ke Sangti Pudang Kramsapi. Kali pini a-meeting abangke non Roton Engti akehai district president mandet pen alangli lapu East Karbi Anglong along 17ta homosti do. Hala 17ta homosti along protekta homosti along alangli observer si a-committee bonai. Tane protekta homosti along kosonson si a-committee do ma, Mondol Congress, Mohila Congress, Youth Congress, abe PCC atum kosonsi kam klem kedam ma. Halaso kelang achari je ahokpet a-committee do ma, klem pakam ma kalima kalang ma. Halaso kelang achari aphansi observer si a-committee nangtoi. Lasi laso committee abangke nangtum dan theklonglo, Hukleswar Bey akai secretary, Jameson Ronghang akai secretary, alanglitum si vanglo, abe alangli district along member Lekthe Sangho, alangli ta dolo. Lasi alangtum non pini thekdam longlo, netum kehang abangke dak 26ta polling station do. Lasi alangtum directive ateng pulo tangte, direction ateng pulo tangte, isi isi a-polling along kekom nai tame banghini banghini pulo tangte netum dak abangke only 26ta pulo tangte 52 e. Non abang thekdam longlo bang 303 ma dokok. Netum abangke public aphan hanghe bang 303 ma dokok. Laso ateng pulo tangte non Nomati along abangke Congress abangke memuchot ason thekdam long. Netum si theklong abangke dak Mohila Congress ta committee do, Youth Congress ta committee do, Mondol Congress ta pura strong do, PCC ta do. Lasi alangtum observer atum nanglang ateng pulo tangte aning arong-o asonsi thekdam long. Lasi dak abang Congress abang non ta dolang, lasi alangtum amethang speech along ta chipi ponlo. Lasi laso ateng pulote Congress ingtang kring lang. Abe non aphrang kevangji assembly election non Nomati pen kosonsi Congress kepangtangji ma, kosonsi kepahaiji ma. Laso Nomati along pen, laso aphansi netum pini abang latum observer nangtoilo. Lasi laso ateng pulo tangte Roton Engti alangli, alang president mandet pen along tin atoilo, nelitum along abang pini pen bata hini lo nangtoi. Laso karon abangke achu phong abangke asapso monit kechetong komche. Mar adok keso do, komane ke ahem asor keso, komane lason homosa dokok. Ma pini abangke sok abang laplo halak chetong te toman, pini abang ako pundorong chetong thu. Lasi laso ateng pulo tangte netum Nomati abangke Congress abang strong o lang. Non nangtum theklonglo mati ho. Tangte non. Kopi ha? Oi. O kachesik pane la pini la mohila atum kuru atum kadokave nangdodun laplo ke jo. Non Congress sorkar ave 9 bosor lo. Ningkan sirkep lo netum sorkar ave. 9 bosor sorkar ave angbong ta nelitum non anta mohila atum nangdonthip lang, puru atum nangdonthip lang. Nelitum tangka sika sita pum pimo ave. Sorkar asuni ta lang unde BJP along ke. Sitame non abangke netum dak Nomati along ke Congress dothip lang. Mohila punon, youth punon, mondol punon, PCC punon. Lasi la-an kave angbong ta non nangdodunthip abangke non aphrang abangji abangke Congress ke jangring lo. Athema pen neli ningjelo mati. Nomati along netum non pran sorkar ke non 9 bosor lo. Sitame ladak methang polling station lo. Parokha LP school lo, parokha la ME school, high school lo ma Congress atum remre. Remre pila. Sitame Okreng along abangke non sorkar dobom, EM dobom ta amethang polling along BJP atum duita polling ta remlap. Netum kerem abang lake choklo he, netum ke opposition party, netum ke ruling kali. Sitame non abangke ruling a-government, powerful, powerful a-EM dokok ta methang polling along remlet mane ameaning kopilo? Daksi rat atum chini nangpo. Daksi rat atum paklang daklo. Okereng a-polling along mane BJP abang parem mane kosonlo lake. Ta mane BJP abang aning dokdelo. BJP abang aning chethethelo. Lasi akaprek prek dol damlaplo. Lasi non aphrang abangji abangke nang EM dolor pen, sorkar dolor pensi nang methang polling along kerem mane non next ke sungkrungji BJP atum. Okol Nomati pu kali, Karbi Anglong pu kali, all Assam matha dak ke BJP atum kaji sung-oji. Kita West Karbi Anglong, East Karbi Anglong, mane pen inclusive kode. Non nelitum kelang dam ateng pulote non nelitum ke longpho ta me-o. Longpho ta nelitum mepikpik. Kimi akaron pi pulo ma, non la don ke lahenlo, along tin ta nang join dun. Atumi ta Roton Engti along do, hala Duarbagori, Dolamara along. Hadak ta prai 150, 200 jon akaprek prek adol pen Congress nang join dun. Nangtum video longlo meme. Te konatsi te BJP atum daily ta 2000, 3000, ekdom 1500 kejoin akaprek prek adol pen pu. Laso ateng pulote Congress along ke nang join dunji amonit si avedet nangpo ke tangte. Tadi Duarbagori atumi 150, 200 te konat pensi te kevang long te lahai ke ante. Hala dan atum theklonglo ST Morcha ajer president secretary amat resign chepisi Congress along vangjulo mati. Aben tumi tumi dikhet Mahamaya homosti along, Korkati homosti along, Nopakghat along. Hala dak nangtum thekdamlo. APHLC pen, BJP pen, neli masi ta meeting dunlo hadak. Ko-anlo arong arong masi nang join dun. Hala dak nangtum theklonglo Nopakghat along ta prai 200 ne 250 ne BJP lapen APHLC pensi Congress along join dun. Thonta Korkati along nang join dun. Lapulo pulo tangte kosonsi akaprek prek adol atum vang longre longte, Congress along kosonsi ongre longte. Lasi dak nelitum Nomati along amat ta penang an akaprek prek adol penang join dui dui. Sitame non abangke alanglitum abangke apor asapso chonghong chetlang. Lasi nanglitum langding ho, la 2025 last angbong penang an akaprek prek adol pen Nomati along ta Congress along nang join dunji theklong nanglitum. Oke, sir. Congress sorkar si, Kali labangke neli kata puverlo. Rahul Gandhi amatsi labangke 2021 son aningkan netum asorkar vanglo pulo tangte 244 article ke implement kori pupu a-video do neli along. A-video do. Non mate nang parju theklo. Number one. Pen Gaurav Gogoi amat alangli pudaklo ke. Facebook along, Twitter along chipudaklo ke. Je netum asorkar vanglo pulo tangte netum ke 244 article ke netum ke Karbi Anglong mane inglong aso atum kari ke netum ke papleng pu alangli ke Twitter along chetok ta pudaklo tangte. Lasi netum a-leader Rahul Gandhi pen Assam along a-leader Gaurav Gogoi ningjedak aphi abangke netum ningjedun abangke lake helopik alamlo. Alangtum keningje Prime Minister kemanji atumlo, Chief Minister kemanji atumlo. Alanglitum keningje mane lake klangdaklo, Karbi Anglong 244 article abang lake implement vek pu alam lake klangdak. Thank you.